Tipra Motha Party no kebo mecheng maya, thansa ni phan no prithibi ni kuno shokti mecheng maya. Hwnwi ang puila simi sakha. Ebong taklai bo o election o bo Tipra Motha Party no kwplai wngna thang tongo, ebong 14 number bai 13 semna Domagani ni result nokhorkha. Tei sara Tripura aste aste nokhorwi tongo. Kuno phan kasui narwknai Tipra Motha Party. Sir, chwng report ni bisingtwi sai mano Tipra Motha maximum seats nawi no government form khaina thangwi tongo. BJP ni je slogan 28 ni bisingo 28 nanai hwnmani kokno tei bagwi phirok rwnai tabuk. Abo khai selak de, selak de. Biyang thaka IPP ni kok, biyang thaka Manik Saha. Bangladesh ni si tak phano bini tamra current ni bill paiya kho. Borok da chwngno be painai. Belai tongthoka. ADC mo hapang phaima simiya. 2028 mo semi final chwng pass wngjak. Sir, tabuk TTAADC chongmari paimani yagulo VC election wngna thangwi tongo. Oboni yagulo central government bwkhak tei bahai reaction phainai je bwskangni abo Oro aswk tong, oro aswk tongkhai no wngo tabuk. Ahai biri ma phai biri, biri, biri.